Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandirani abale mwa Ambuye mu programu ino ya Tiyankhuleni Ambuye pa tsiku lino la lero la November 1, 2021. Tsikuli ndi lokumbukira oyera onse, ndipo mawu athu oyamba amene akuchokera mu buku la Chivumbulutso 7 ndime ya 2 kufikira 4 ndipo 9 kufikira 14 atiwerengera ndi a Mrs Ruth Mwale ochokera ku St Peter's Cathedral, Mzuzu Diocese. Mawu athu achiwiri amene akuchokera mu kalata yoyamba ya Yohane mutu 3 verse 1 kufikira 3 atiwerengeranso ndi a Mrs Ruth Mwale omwewo ochokera ku St Peter's Cathedral. Uthenga wathu wa lero ukuchokera mwa Mateyo 5 ndime ya 1 kufikira 12. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Chivumbulutso. Chivumbulutso mutu 7, kuyambira ndime 2 kulekeza 4. Kudzawerenganso ndime 9 kulekeza 14. Kenaka ndidaona mngelo wina akukwera kuchokera kuvuma, ali ndi chidindo cha Mulungu wopatsa moyo. Mokweza mawu adafuwulira angelo anayi aja amene Mulungu adawapatsa mphamvu yowonongera dziko ndi nyanja. Adawawuza kuti, musawononge msanga dziko, kapena nyanja, kapenanso mitengo. Tiyambe tawalemba chizindikiro pamphumi atumiki a Mulungu wathu. Tsono ndidamva chiwerengero cha olembedwa chizindikiro aja. Chidakwanira 144,000. Ndipo olembedwa chizindikirowo anali a mfuko lililonse la Israeli. Pambuyo pake nditayang'ana, ndidaona chinamtindi cha anthu osawerengeka. Anthuwo anali ochokera m'mitundu yonse ya anthu ndi m'mafuko onse, ndipo anali azilankhulo zonse. Adayimirira patsogolo pa mpando wachifumu uja ndi pamaso pa Mwana Wankhosa uja. Anali atavala mikanjo yoyera, nthambi zakanjeza zili m'manja. Ankafuwula mokweza mawu kuti, chipulumutso nchochokera kwa Mulungu wokhala pa mpando wachifumu, ndiponso kwa Mwana Wankhosa. Anjelo onse adayimirira kuzungulira pa mpando wachifumu uja, kuzunguliranso akuluakulu aja ndi zamoyo zinayi zija. Angelowo adadzigwetsa chafufumimba patsogolo pa mpando wachifumuwo, nampembedza Mulungu. Adati, Ameni. Mulungu wathu alandire matamando, ulemerero, nzeru, chiyamiko, ulemu, mphamvu ndi nyonga mpaka muyaya. Amen. Pamenepo mmodzi mwa akuluakulu aja adandifunsa kuti, kodi ovala mikanjo yoyerawa ndani, ndipo achokera kuti? Ine ndidati, mbuyanga, mukudziwa ndinu. Ndipo iye adandiwuza kuti, amenewa ndi amene adapambana masautso aakulu aja. Adachapa mikanjo yawo ndi kuyiyeretsa m'magazi a mwana wankhosa. Mawu a Ambuye. Thokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata yoyamba ya Yohane. 1 Yohane mutu 3 ndime 1 kulekeza 3. Onani kukula kwake kwa chikondi chimene Atate adatikonda nacho. Adatikonda kwambiri, kotero kuti timatchedwa ana a Mulungu, ndipo ndifedi ana ake. Anthu odalira zapansi pano satidziwa ifeyo, chifukwa iyeyonso samudziwa. Inu okondedwa, ndife ana a Mulungu tsopano. Mulungu sadationetsebe chimene tidzakhale, koma tikudziwa kuti iye akadzaoneka tidzakhala ofanafana naye, pakuti tidzamuona monga momwe alili. Munthu aliyense amene ali ndi chiyembekezo chimenechi pa Khristu amazisandutsa woyera, monga momwe Khristuyo ali woyera. Mawu a Ambuye. Thokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mateyo woyera. Tsiku lina Yesu ataona chikhamu cha anthu, adakwera pa phiri nakhala pansi. Ophunzira ake adadza kwa iye, ndipo adayamba kuwaphunzitsa. Adati, ngodala anthu amene mu mtima mwawo azindikira kuti mwa iwo okha alibe kanthu, pakuti ufumu wakumwamba ndi wawo. Ngodala anthu amene ali kumva chisoni, pakuti Mulungu adzawasangalatsa. Ngodala anthu ofatsa, pakuti Mulungu adzawapasa dziko lonse lapansi kuti likhale lawo. Ngodala anthu amene ali ndi njala ndi ludzu, kukhumba kuti zichitike zimene Mulungu afuna, pakuti Mulungu adzawakhutitsa. Ngodala anthu amene achitira anzawo chifundo, pakuti Mulungu adzawachitira chifundo. Ngodala anthu amene ali oyera mtima, pakuti adzaona Mulungu. Ngodala anthu amene adzetsa mtendere, pakuti Mulungu adzawatcha ana ake. Ngodala anthu amene azunzidwa chifukwa chakuchita zimene Mulungu afuna, pakuti ufumu wakumwamba ndi wawo. Ndinu odala pamene anthu akunyozani, kukuzunzani ndi kukunamizirani zilizonse chifukwa cha ine. Sangalalani, kondwererani, pakuti mphotho yanu njayikulu kumwamba. Mthenga wa Ambuye. Abale okondeka, tonsefe ndife ana a Mulungu. Kudzera mu tsikuli lokumbukira mwapadera oyera onse, tonsefe tikulimbikitsidwa ngati ana a Mulungu, komanso tikuyitanidwa kuti tonsefe tiyende ulendo wa mdziko lino lapansi ndipo tizakhale limodzi ndi oyera onse. Ngati ana a Mulungu, iyeyo Mulungu wathu chikonzero chake ndichoti tonsefe tikhale oyera, ndipo mwa iyeyo ndi zaulere zake ndi zotheka. Oyera onse anali anthu ngati ifeyo. Iwonso ndi ana a Mulungu ngati ifeyo. Moyo wawo wa tsiku ndi tsiku sikuti anali akuchita zabwino tsiku lililonse, koma anali ndi zofowoka zawo. Chachikulu ndi kumva kuyitana kwa Mulungu, chachikulu ndi kumva zimene Mulungu akufuna kuti tizichita, ndipo iwowo anachita zimene Mulungu amafuna. Kenakanso anazikhuthula ndi kuvomera kufoka kwawo kuti kudzera mu zaulere zochokera kwa Mulungu akhale ndi chikhululukiro cha Mulungu, ndipo adzakhale pamodzi ndi oyera ena onse. Ifenso ngati ana a Mulungu lero tikuyitanidwa komanso tikulimbikitsidwa. Pamene tikukhalapo, pamene tikuyendapo, tiyesese kuchita zimene Mulungu akufuna. Timve mu mitima yathu njala ndi ludzu pa mawu ake. Tisatire zimene iyeyo akutiphunzitsa. Tikhale anthu achisoni, tikhale anthu achilungamo, tikhale anthu otanganidwa pochita zabwino pakati pa anzathu. Tidzetse mtendere, chilungamo, tithandizane ndi amene ndi wovutikitsitsa, ndipo pakutero tichite kufuna kwa Mulungu. Tikudziwa kuti ndife ana a Mulungu, ndipo ndi chakachi cha oyera onse tikulimbikitsidwa kuti ifenso tikhoza kuzakhala oyera pamodzi nawo. Tikulimbikitsidwanso kuti kufoka kwathu si kanthu, makamaka tikamadalira Mulungu ndipo tikamazikhuthula ndi kupempha chikhululukiro chake. Tiyeni tivomere kuti ndife ana a Mulungu, ndipo tizindikire kuti Mulungu akutiyitanira kuyera konse pamodzi naye, ndipo tidalire thandizo lake la tsiku ndi tsiku kuti moyo wathu wa lero ukhale otanganidwa pochita zimene Mulungu akufuna za ufumu wake, ndipo moyo wathu wakutsogolo udzakhale wa mu ufumu wake pakati pa oyera onse. Tiyeni ndi chakachi cha oyera onse tonsefe timve mu mtimamo kuti ndife oyitanidwa kuti tikhale oyera, ndipo ndi mphamvu ya Mulungu ndi zotheka. Tikhale ovomera kufoka kwathu pamaso pa Mulungu, ndipo timpemphe kuti ndi zaulere zake atikhululukire ndi kutilimbikitsa. Tikondwerere pamene tikudziwa kuti nafenso tidzakhala limodzi ndi oyera onse pamene tikuyesesa kuchita zimene Mulungu akufuna. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Maria, Oyera, Maria.